pandai paminya air licin juo tampak de urang alah tak kadi ka badan diri maoy jika dia tong buruak disabui pasangan lagi dia teh kudu bare hari kahari maoy nanen tanggung jika den sabui kayo do urang papingan ame bacawan perak bacawan nyopera bakero galang badin yang kacau tarali gadi tarali nyogadi kok diraih kadiri ambo badanan sadang dilawi basah jo den bakat cimpu rasa yang mana lah de ang badan pandai paminya air licin juo tampak de urang alah tak kadi ke badan diri maoy jika dia tong buruak disabui pasangan laki dia teh kudu kahari maoy nanen tanggung jika den sabui kayo jo urang papinggan ame bacawan perang bacawan nyopera bakas wendama bakero galang badin yang kacau tarali gadi tarali nyogadi kok diraih kadiri ambo badanan sadang dilawi basah jo ombak gada den bakat cimpu rasa yang bana lah de abadan
pandai paminyak air licin juo tampak de urang alah tak kadi kabadan diri maoi jika dia tong buruk disabui pasangan laki di atas kudu bare hari kahari maoi nanen tanggung kang jika den sabui kayo do urang papingan ame bacawan perak bacawan nyopera pakero galang badin yang kacau tarali gadi tarali nyogadi kok diraih kadiri ambo badanan sadang dilawi basah jo den baka cimpu rasa yang mana lah